Кэпсэтэ олордохпутуна эмиэ кимнээҕи көрөн киирээччиктэр арыт. Аа, мин эмиэ статуспар туруорбутум, ол иһин буоллаҕына баҕар миэннэрэ эмиэ киириэхтэрэ. Надеюсь. Чэ, аҕалыахха дии. Мгм. Үтүө киэһэннэн, күндү Чэбдик турук канал сурутааччылара уонна бүгүҥҥү киэһэ бүгүҥҥү быһа эфирбит ыалдьыта Светлана Яковлева. Ото бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр медик идэлээх, бу медицина эйгэтигэр отуттан тахса сылын үлэлии сылдьар, сүүрбэттэн тахса сыл сетевой бизнескэ баай уопуттаах Глориан Интерсетевой холдинг экспера, Арама-консультант уонна ресурснай турук сүбэлээччитэ, ол аата нууччалыы консультант по ресурсному состоянию уонна психолог идэлээх улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбээтэ Светлана Яковлева. Ото үгэс Үтүө киэһэннэн. быһыытынан Мгм. үгэс быһыытынан Светлана бэйэҕин билиһиннэрэргэр ото мэлдьи этэбин ким ханна үлэлиигиний, били бэйэҥ тускунан уопсайынан дьиэ кэргэниҥ да буоллун, бэйэҥ тускунан тугу этиэххин баҕараҕын? Үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүлэр! Мин итиэппиттэрин курдук Светлана Яковлева диэн буолабын. Бэйэм медик идэлээхпин, билигин перинатальнай центрга холоро медсестралыы сылдьабын уонна дополнительно ити клиника профессора диэҥҥэ эмиэ дополнительно үлэлиибин. Үһүс үлэм бу Глорияҥҥа үлэлиибин, син биир постоянно диэбит курдук уже итиэппиттэрин курдук сүүрбэттэн сүүрбэччэ сыл буолла, 19 сыл буолла. Уонна оттон бэйэм медик идэлээх буоларым быһыытынан иһин биир бу киһи доруобуйата хайдах чэбдик турукка сылдьыахха сөбүй диэҥҥэ ол теманы наһаа бэйэм сөбүлүүбүн. Ол туһунан ааҕарбын сөбүлүүбүн, ол туһунан үөрэтэрбин сөбүлүүбүн, таһынааҕы дьоннорбор ол туһунан кэпсиирбин сөбүлүүбүн уонна оттон миэхэ иһин биир сүбэ-ама буолан холобура дьоннор эмиэ кэлэллэр буоллаҕа дии. Мгм, кэпсэтэллэр, сүбэ-ама сүбэ-ама ылыахтарын баҕараллар, ол иһин буоллаҕына мин эмиэ ол туһунан бэйэм ити эппиттэрин курдук эмиэ түөрт оҕолоохпун, икки улахаттарым уже бэйэлэрэ ыаллар, эбээбин уонна икки кыралардаахпын. Кырам 11-э уонна кыыс баар 13-тээх, билигин подростковай кэмнэрэ. Ааһа, оттон дьиэ кэргэҥҥэ ийэ, эбээ буоларым быһыытынан күннээҕи проблемалар иһин биир бааллар. Холобура, доруобуйа да өттүнэн буоллун, хайдах чэбдик турукка сылдьыах туһунан буоллун, турарга сылдьарга эмиэ, холобура, мин бэйэбэр эмиэ в первую очередь холобура наада бэйэбэр. Ол иһин ити то ол тема миэхэ чугас диэбит курдук, аһа. Вот киһиэхэ барытыгар да чугас буолуо, потому что киһи хайдах киһини холобура ким эмит этиэххэ наада дии, ким доруобай буолуон баҕарбатый диэтэххэ да ким да суоҕа буолуо дии. Ол курдук. Мгм. Ото бу Чэбдик турук каналга муус устар биэс күнүгэр мин ыйытык биэрбитим. Эһиги ханнык темаҕа ыалдьыт кэлэн кэпсиэн, сүбэ-ама биэриэн баҕараҕытый диэн ыйытыыга. Онно холобура бу ити туох көрөннөр өссө кэнники киирбит дьоннор иҥин куоластыыллар эбит, куолас элбээн иһэр эбит. Онтон мин эрдэ таһаарбытым. Ол иһин буоллаҕына 25% киһи туох диэбит Быар, үөс ыарыыларыттан хайдах харыстаныахха сөбүй диэни ордук билиэхпитин баҕараллар эбит. Ол иһин ити аан бастаан ити ыйытыыгы биэрэбин Светланаҕа, миэхэ. Быар уонна үөс проблемата дии, аһа. Быар уонна үөс проблематын оттон мин бэйэм эмиэ 86 сыллаахха оҕо сылдьаммын ити быар ыарыытыгар сыстыганнаах бастакы гепатит А били эпидемия распространенный буолбутугар онно эмиэ сыстыбытым. Холобура, 32 оҕолоох сэттис алтыс класс баар эбит буоллаҕына, онтон холобура били воздушно-капельным путем передается дии, гепатит А. Онно биһиги холобура бары сыстаммыт ыалдьыбыппыт. 36 32 оҕоттон холобура алта эрэ оҕо хаалбыта диэбит курдук и то били переболевшие диэбит курдук. Онно барыбытын холобура эбии стационар арыйа-арыйалар манна барыбытын киллэртээтэхтэрэ дии биир балыыһаҕа олору уже баппат буоллахпыт да ол иһин эбии стационар арыйа-арыйалар эмиэ маннык онно киллэртээбиттэрэ уонна ол хаҕана 86 сыл хаҕана одноразовый шприц суох этэ. Инньэ гынан миэхэ бэйэбэр били оргутуллубут шприһынан холобура гепатит Б биэрбиттэрэ. Инньэ гынан эмиэ улахан баҕайы күүскэ ыалдьыбытым, инньэ гынан сылы быһа холобура бэйэм инфекционнай балыыһаҕа холобура сыппытым диэбит курдук ээ. Уонна ол саҕаттан бэйэм били кыанар иин этим, уол курдук этим, ол иһин буолла спортивнай оҕус буолааччыбын. Уонна били кубуруок оҥоро сылдьаммын бэйэм үөһэттэн били маннык сальтолуу сылдьаммын кыайан атахпар үчүгэйдик халтарыйан охтоммун били быарым туохтаабыта. Кыратык хайдыылаах да травма ылбытым сөп. Ол иһин эмиэ почти үс ый курдук дуу, икки ый курдук отой систиэмэ аһыппыттаахпын. Это для меня был маннык горький мой свой опыт диэби курдук. Он ол кэнниттэн холобура быарым постоянно ыалдьар этэ, ол иһин буоллаҕына бугул даже компания тоҕо киирбиппин диир буоллахына, ити быар ыар быары холобура ыраастыыр препараттардаах этэ уонна от препараттардаах этэ ол иһин ону холобура бу скидканнан бэйэм иһиэм диэммин первую очередь онно интэриэстээх этим. Аха. Уонна ити теманы холобура бэйэм ол хаҕана били күүскэ алтыспыт буоламмын бу маннык проблема баар диэннэ ото ти билигин ол гепатит А-ны гепатит Б-ны холобура ити ВПР диэн прививканнан холобура биһиги оҕо төрөөбүтэ үс күн буолла даҕаны холобура ВПР прививканы биэрэбит дьиһэ ол иһин ити ити ыарыыны холобура кыайдыбыт эмиэ таки все-таки иһин би прививканнан. Уонна холобура иһин биир холобура бэйэм сүрбэ алта сааспыттан үөстээх үөспэр таастаахпын. Онтукайбын бэйэм эмэ хонтуруоллааммын баччааҥҥылык олору үөспүн уллаттарбаккабын илдьэ сылдьабын. Аһа, сүрбэ алта саастаахпар холобура эмискэ баай биирдэ эмэ приступтаабытым, кып-кыра били аччыктыы сылдьаммын арааһа ыһаарыламмыт аһа быччыкы кыра маннык балык сиэбитим. Онно дьэ биирдэ эрэ киирэн кэллэ. Ол саҕаны билбэппин, УЗИ мээнэ суох, эмиэ холобура Үөһээ Бүлүү оройуонугар биир эрэ УЗИ баар иһин диэбит курдук этэ. Онно көрдөрбүппэр буоллаҕына, ууй, үөһүҥ отой барыта таас буолбут, срочно бараҥҥын отой ыллаттар, эпэрээссийэлэр диэннэр бу медцентрга ыыппыттара. Ону мин хайдах-хайдах буоллум диэммин кэлэннэр скорай кэлэннэр ножпа биэрбиттэрэ һэп, онно арай харахтан сыыһылар курдук ыарыы хаалла. Ол иһин буолан дьиктиргээдим айыбыын туох баҕайыный диэммин ону УЗИ-га барбыппар ол УЗИ-һим инньэ диэбитэ һэп. Ол иһин буолан кинигэ Папам оһоҕоно буоллаҕына түөрт туомнаах кинигэ аҕалбыта ити Малахов пока Первый каналга тахха илигинэ игин сөп. Онно буоллаҕына оздоровление били маннык здоровое голодание игин диэн курдук уонна туох диэн этэ как оздоровить себя в пожилом возрасте игин диэн курдук кинигэлэри аҕалан биэрбитэ. Ол кинигэлэри аахпытым. Уонна бэйэм больничный ылан бараммын дьиэбэр ол үөс хайдах түһэриэххэ сөбүй, быары хайдах ыраастыахха сөбүй игин диэни холобура аахпытым уонна ону бэйэбэр холобура применила диэбит курдук сөп. Бэйэбэр короче эксперимент оҥорон көрбүтүм, оттон медик медигим быһыытынан сөп. Уонна тиийэммин, конечно, уонча күн хаһан ол анализпыт биллэн, хаһан направление ылан, хаһан ол айаннаан кэлиэхпэр дылы уже уонча күнүнэн холобура уже бэйэм голодовкалааммын 12 киилэни түһэрэммин уже ыраастанан почти ол бастакы ыраастанааһыным оннук опыт этэ балта саастаахпар. Уонна онно ыраастанан бараммын наһаа сөхпүтүм. Ол хаҕыттан да холобура мин эмис иин буотахпын. Холобура иһин би правильное питаниены холобура иһин би придерживаюсь буоллаа дии батта. Наһаа оннук арыгылааҕын сыалааҕы уруккаттан даҕаны холобура куртаҕым мээнэ уйбат этэ. Ол иһин ол иһин буоллаҕына оттон ыраастанан бараммын тиийэн кэлэммин көрдөрбүппэр буоллаҕына үс улахан эрэ тааһым хаалбыт этэ, кыраларым барыта түспүттэр этэ. Онон гепатологым буоллаҕына эттэҕэ дии, чэ кэлэҥҥин анализкын туттар уонна уже операция бэлэмнээн киирэн бардылар һэ. Ону мин буолан ыйыттым уонна ол хааны билбэппин иһин биир уонна этэбин ити үөһүм тааһын ылларарга хайдах ылаҕытый миэхэ этиҥ эрэ хайдах даҕаны үөспүн тэспэккэҕит холобура тааспын ылар кыаххыт суох буоллаҕа дии диэтэҕим дии потому что ити балыгы ханаан көрүҥ балык үөһүн холобура эһиги үөһүгэр баар тааһы хайдах да ылбаккыт дьыбат иһин биир үөһүн барытын ылан быраҕаҕыт ол иһин харахпар ону көрдүм уонна эттим эһиги мин үөспүн почти ылан быраҕаҕыт да диэтим ону ааһа ылан быраҕабыт диэтэ Ону санаатым ой хайдах үөһэ уоҕуччааны дальше олоробун балтара саастаахпын дии диэтэҕим дии батта. Уонна иһин биир били анатомияны билэр буоламмын холобура үөһүм железата иһин биир быарбар хаалар буоллаа дии. Ол аата где-то суткаҕа балтараа курдук литр иһин биир хааммар били Хонтуруола суох үөһүм тахха турар сөп, онтукайбын эргийэн тиийэн кэлэн быарым эмиэ ыраастыан наада сөп. Ол иһин толкуйдаан байытаах быарым сылаабай хайдах хайдаҕай диэммин мунааран ыллым сөп уонна эттим ээ суох оччону пока үөспүн улаттарбат эбиппин диэтим сөп. Онно гепатологым буолан кыыһырда уонна тоҕо оччону кэлбиккиний диэтэ сөп ону бэйэм наһаа соһуйдум уонна эттим хото хайдах кэлбиккиний диэн онто пока бэйэм үөһүм этэ дии бэйэм үөспүн ылларарбын ылларбаппын бэйэм быһаарарым буолуо дии диэн бараммын эмиэ оннук кыыһыран батаххан барааллым диэбит курдук һэ. Уонна дьэ элбэх баайы кинигэлэри ааҕаммын, хайдах отунан эмтиэххэ сөбүй диэммин эмиэ медицинаны барытын элбэҕи аахтым, гынан баран чоттон түһэриэххэ сөп, гынан баран пока ол хаҕана медикаментознай таблетка суох этэ һэ, билигин ити медикаментозно даже ити операцията суох уже үөс тааһан под присмотром или быраастарынан под присмотром ити уже түһэрэр буолбуттар һэ смотря даже диагностыыллар эбит хайдах тааска ну смотря солевой происхождение дуу белковай дуу углеводный происхождениелаах дуу диэннэр ону тоҕо ол үөһүм тааһарбытый диир буоллахына холобура кыра сылдьан эмблиустаах эбиппин онтон сылтаан ити үөс тааһа тааһарбыт эбит һэ вот медиктар буоламмыт бары билэрбит буолар холобура все бактерии Все болезни это бактерии диэн сөп, и все болезни через рот диэн холобура. Быраастар бары иннинэ дииллэр сөп, все болезни через рот. Илиибинэн тугу туппуппутун, тугу аһаабыппытын барытын иһин биир через рот киллэрэ турабыт диэбит курдук сөп. Ол иһин буоллаҕына, в первую очередь это гигиена рук баар буолуохтаах обязательно. Оҕону холобура ити медицинаҕа холобура үлэлээбитим, элбэх сыл холобура детсадка үлэлээбитим, детскай отделениеларга үлэлээбитим, это постоянно кыра оҕолорго кытары алтыһабын диэбит курдук. Инньэ гынан биһиэхэ постоянно ити эмиэ сыстар ыарыы холобура ити туох диэн этэ Аскарида, холобура, болезнь грязных рук диэн ааттыыбыт дии. Оҕолор постоянно тыҥырахтарын кырыйыҥ, постоянно оҕолор айахтарыгар ону-маны уктубатыннар, илиилэрин постоянно һууна сырыттыннар диэн онто ити элементарная гигиена холобура итини кэпсиибит һэ. Ото тутуһар дьоннор тутуһаллар гынан баран, онто благодаря пандемии билигин иһин дьоннор илиилэрин хуунар буоллулар. Хотя бы санитайзер диэн тугуй, антисептик диэн тугуй иһин билэр буоллулар дебат да. Что такое воздушно-капельный путь диэн иһин билэр буоллулар дии уонна ити иммуноглобулины G диэни урут холобура биһиги кэпсээтэхпитинэ мээнэ күн дьээритинэ көрөөһөөччүлэр туутуу кэпсиирэ диэбит курдук блин уже өйдөөтүлэр что оказывается есть такие невидимые враги наши. Мгм. Уонна иһин биир аты гигиенаны тутустахпытына ыраас чэбдик ити чэбдик диэн аты ыраас диэн буоллаа дибат ыраас чэбдик тутустахпытына холобура ыарыыны иһин биир кыайабыт диэн кыайа сатыыбыт конечно но быар ыарыытыгар в основном холобура ити гепатит наһаа элбэх осложнениены биэрэр уонна бары почти гепатит Былаахтар Б гепатит буоллаҕына ааспат, холобура HBS антигена холобура положительнай эбэтэр отрицательнай буолуон сөп уонна ити билигин наһаа элбэх ону таһынан вирус гепатита С элбээтэ Вирус гепатита С буоллаҕына тугуй диир буоллахха это ласковый убийца диэн ааттыыллар быраастар, потому что она быар уопсайынан туоҕа суох нервная клетката окончаниета суох инньэ гынан буоллаҕына эһиги ыалдьа сылдьаргытын билбэккит Чэ, билиэххитин сөп, өскөтүн били сыыһа аһаатаххытына туох эрэ маннык колет правом подреберье игин диэбит курдук тиих аалар туох эрэ маннык ыарахан баар ин эрэ диэбит курдук оннук эрэ чувствованно олор билиэххитин сөп. Ол иһин буоллаҕына быар аналиһын постоянно туттарыахха наада, жирные, холобура ити копченые, жареные, маринованные эмиэ холобура часто иһиэххэ наада. Биирдэ эмитэ то шашлычнай били кэмҥэ, сезоҥҥа эйин диэбит курдук кыратык иһиэххэ сөп, конечно, но не постоянно. Холобура, билигин ити фастфуд үөдүйэн куоракка эйин наһаа бары шашлык оҥороллор, наһаа ити KFC-нан бары наһаа үлүһүйэллэр, доширагынан наһаа үлүһүйэллэр, холобура дии. Ити отой куһаҕаннык холобура кэлэр көлүөнэҕэ отой тохтуур, охсууну алдьархай улаханнык оҥорор. Ол иһин буоллаҕына Үөс быар ыарыыта наһаа элбээтэ уонна билигин даже үөспүт холобура оҕолорго, уол оҕолорго оһуобунна сөп ити мутация баран холобура урукку холобура грушевидный вид эбит буоллаҕына холобура биһи УЗИ-га көрөр эбит буоллахпына грушевидный форма эбит буоллаҕына билигин S-образный форма диэн холобура элбэх уже это норма буолла сөп. Мин бэйэм уолум эмиэ оннук холобура үөһэ S-образный формалаах. Ону тоҕо диир буоллахпына то уже это мутация. Мутация бастакы очередь син биир мужской полга барар. Аха. Холобура, женский пол природа всегда защищает. Холобура, мужской полга барбытын кэнниттэн мутация барбытын кэнниттэн на клеточном уровне дьэ онно холобура үчүгэйдик мутация баран дестабилизация буолбутун кэнниттэн биирдэ холобура аҕаттан кыыска баран через генетический путь ити наследственный ыарыы диэн ааттыыбыт дии инкэби биирдэ итинник барар. Уонна холобура быар хаамай благодарный орган һэп. Тоҕо инньэ диир буоллахпытына быары даже быһаннар, кып-кыра даже үс гыммыт бииртэн чааһын хааллардахтар да, быар били сөпкө туттахха, сөпкө харыстаан илдьэн сырыттахха быар даже маннык клеткада бэйэтэ бэйэтин улаатыннарар. Чөлүгэр түһэр. Ол иһин ааһа чөлүгэр түһэр, ол иһин даже ити пересадка. Это, конечно, билигин пересадка органов алдьархайын практикуется, гынан баран туох били отторжение барар иһин биир сөп. Төһө даҕаны биир биир хааннаах, биир туох совпадение барбытын да үрдүнэн, холобура, клетка, она защищает, иннинэн все чужеродное она отторгает. Эти отторжениятын холобура үчүгэйдик охсустахха холобура может прижиться, может нет диэбит курдук иһин биир врачи на это 100% не дают. Но в будущем оттон это будет больше практиковаться диэбит курдук. Это надо себя беречь до такого состояния, конечно, то ну быарбын уларпатах киһи диэбит курдук дии. Аха. Онто биһиги Уонна өссө ото өссө уопсайынан хайыахпыт дии, холобура киһи бэйэтин хайдах харыстана, били хайыы сылдьарын. Аһатан ити восточная медицина да буолбутун иһин, западная да медицина буолбутун иһин быарга киллэр оһоҕо чуолаан болҕомтону уураллар, потому что быарыҥ имеет били роль фильтра диэбит курдук һэ. Холобур, массыынаны толкуйдаан көрдөххүнэ, массыына арыытын холобура үчүгэй хаһаайын бэйэтин массыынатын харыстыыр, моторун харыстыыр эбит буоллахха, холобура, биһи моторбут сүрэх дибат да, моторун харыстыыр эбит буоллахына, кини фильтрын арыытын постоянно холобура уларытар дибат да, ыйга биирдэ обязательно диэбит курдук ээ. Ити курдук холобура биһиэхэ ити хааммытын ыраастыыр фильтр, ото фильтр диэн туй диэтэххэ онтон сиидэлиир буоллаа дии. Сиидэлиир, хааҥҥытын сиидэлиир холобура быаргыт эрэ буолар ээ. Быаргыт итаак кирдээх буоллаҕына, онон сиидэлэммит хаан хайдах буолуой холобура ыраас сиидэннэн ото ыраастык үчүгэйдик ыраастанар буоллаа дии онтон бэйэтэ кирдээх сиидэ иһин биир оннук кирдээҕи таһаарар буоллаа дии баттах үчүгэйдик ыраастаабат боростуойдук өйдүүр буолуох оннук холобура. Онтон ити иккис интэриэһиргиир боппуруос тема буоллаҕына билигин һылайа сылдьабын диир киһи наһаа элбэх эбит ээ. Мин биир оттон мин билэр да дьоннорум аһаа биһиги һылайабыт, кыайан утуйбаппыт, утуктуубут иҥин диэн. Уонна ол иһин буоллаҕына бу иккис тема туохтан сылтаан киһи сылайа сылдьар турукка киирэрий диэн талбыттар этэ. Бу маннык истиэхтэрин Ити бастакы эппитим курдук быар быарыҥ кирдээх буоллаҕына, оннук же хааныҥ холобура кирдээх буоллаҕына, оннук же холобура киһи сылайар һэ. Хааныҥ ыраас буоллаҕына эн чэгиэн чэбдик буолаҕын, холобура хаан ханан сүүрэрий, тымыр тымыр устунан сүүрэр диэбэт да холобура. Тымырбыт оруолу тугу оруолу оонньууруй диир буоллахха ити аата суолбут һэ. Суолбут тас суол туох оруолу оонньууруй уопсайынан? Ити да трасса бөҕөнү оҥордубут дии холобура билигин куораттан Үөһээ Бүлүүгэ биримээн сэттэ чааһынан айаннаан тиийэбит, Сунтаарга аҕыс чааһынан айаннаан тиийэбит дии. Ити барыта туох дии трасса буолла дии, асфальт буолла дии. Уонна ити оттон японскай массыыналарынан миллионниктарынан айанныыбыт дии. Ити курдук холобура ыраас өйдөөн көрөр буоллаххына биһиги тымырдарбыт итинник суол оруолун оонньууллар һэ. Суол оруолун оонньууллар уонна буолан гемоглобин, ото хаан иһигэр гемоглобин, эритроцит уонна лейкоцит баар, онно тромбоциты бааллар. Ити лейкоциттарбыт, эритроциттарбыт холобура биһиэхэ хас биирдии клеткаҕа туох ас аҕалан биэрэллэр һэ. Эритроциттар холобура кинилэр маннык бу хас биирдии клетканы аһатааччылар итилэр бааллар һэ. Холобура лейкоцит буоллаҕына туугун арыйдыыр буоллаха кини бу плазмаҕа сылдьан туох эмит киркиирдээн оннулан сиэн кэбиһэр һэ. Оннук биһиги күүстээх баҕайы, холобура, айылҕаттан бэриллибит оннук организммыт буоллаҕа да самый совершенный организм человека диэн темаҕа сөп. Оннук холобура биһиги бу просто бэйэбитин көмөлөһөн эрэ биэриэхпитин наада. Организммыт холобура биһини кытары ынырык элбэҕи кэпсэтэр сөп. Онно бэйэҕэр холобура внимание уураҥҥын тоҕо бу манныгы ити этэллэр диye тоҕо сылайдыбыт? Тоҕо утуйбат буоллубут? Ити это симптомы һэ. Ол аата организмыҥ этэ сатыыр. Миэхэ вниманиета уур, тоҕо утуйарбытыгар сатаан утуйбаппытый һэ. Утуйар быраастар эмиэ бастакы очерет ыйыталлар дии, үчүгэйдик утуйаҕын да диэн. Үчүгэйдик утуйбат буоллуҥ даҕаны, это уже организм говорит, что я не восстанавливаюсь дии сатыыр һэ. Мин утуйар бириэмэбэр восстанавливайся гынабын диир, утуйар бириэмэбэр диир һэ. Миэхэ күүс онно утуйар бириэмэбэр мин үчүгэйдик туохтуубун диир. Вот эти бары телефоннааххыт дьыбат да телефоҥҥутун күнү быһа туттан-туттан баран батарыйа уураҕыт дьэ олору зарядтата һэ. Киһи организма эмиэ холобура күннээҕи энергиятын хылаатын ити через сон холобур восстанавливается һэ. Онно холобура кыайан восстанавливайся гыммат буоллаҕына, значит он говорит, что у меня что-то не то диэн этэ сатыыр. Үчүгэйдик утуйбат буоллугут, хылыйан турар буоллугут, это значит уже дает симптом, что у вас восстановительный период идет плохо. Значит, какие-то воспалительные процессы идут, значит, что-то не то, организм уже эти хатыр. Эп. Онтон үһүс тема буоллаҕына, сүрэх уонна хаан баттааһына ити давление биричиинэлэрин билиэхтэрин баҕараллара буолуо дии саныыбын. Холобур, туохтан сылтаан киһи ото сүрэх холобур генетически наследственно диэн баар, онтон онтон ураты өссө. Мин үчүгэй ба сүрэхтээхпин дии сылдьыбыттара дьоннор көрдөрө барбыттара сүрэхтэрэ ыалдьар буолан эн сүрэҕиҥ олох куһаҕан эбит диэн өссө били маннык мот туоҕар уураллар эбит. Аһата сүрэҕиҥ буоллаҕына хору мотуор һэп, мотуор буоллаҕына тугуй диир буоллаххына оттон били сүрэҕи хачайдыыр мотуор һэп. Сүрэх буоллаҕына бэйэтэ что из себя представляет диир буоллахха ити быччыҥ орган. Кини буола постоянно били маннык кутуруккутун тутаҕыт бу бачча сүрэхтээхпит холобура хас биирдии киһи сүрэҕэ бу бэйэтин кутуругун хаҕаһа. Кутурукку күнэ маннык это бу хаҥара олоробут, бу истэ олоробут постоянно сүрэхпит бу маннык сжимайдыыр. Сжимает. Тоҕо кини сжимайдыырый диир буоллаххына хааҥҥын били таһаарар буоллаа дии. Хааммын ити эттим да хааммыт тоҕо нааданый, хааммыт тоҕо сүүрүөн нааданый, хааммыт ханан сүүрэрий диэн да. Хааммыт буоллаҕына тымыр устунан сүүрэр, оттон хааммыт тоҕо сүүрүөхтээҕий? Хааммыт Аһылык илдьэ аһылык составляйдыыра хас биирдии клеткабытыгар һэ. Ол иһин буоллаҕына оттон моторуҥ хаанын холобура куһаҕан сүрэҕиҥ кыайан маннык сжимайдаах буоллар, конечно, туохтуур буоллаа дии. Таххар давлениета кыра буолар буоллаа дии, бу выброс. Онтон аһары холобура туоҕуҥ сүрэҕиҥ маннык сжимайданар холобура туохтанар буоллаҕына, напряжение сылдьар буоллаҕына, давлениета, конечно, улаатан таххар буоллаа дии. Уонна холобура давление оттон бывает низкое и давление бывает высокое. Высокое давление тугунан опасное диир буоллаххына, нууччалыы эттэххэ оттон там, где тонко, там и рвется диэбит курдук да. Постоянно күүстээх давлениены тымыргытын ханаан көрө тымыр иһигэр холобур күүстээх ба давление баар һэ. Ону буоллаҕына сосудкут стенката холобура иһин биир эластичнай туох буоллаҕа дии, эрэһиинэ курдук буоллаҕа дии. Эрэһиинэ курдукка постоянно холобур давлениетын дьэ таһааран иһэн таһааран иһэн кэҥэтэн иһэн кэҥэтэн иһэр һэ. Били хаанын ыыта сатыыр буоллаҕа дии. Ханнары затор барбыт буоллаҕына кыайан били барбакка хаалар һэ. Ону давлением холобура эбии эп хааным тиийбэт диэн эти туохтуур һэ. Ол иһин буолан давлениетын таһаарар уонна ол затору били через это ыыта сатыыр буоллаҕа дии. Итини толкуйдуур буоллахха чё-то бары билигин отоплениелаах дьиэҕэ олороҕут. Батарыйаатын толкуйдаан көрүҥ. Батарыйа холоро кирдээх буоллаҕына хайыырый, давлениетын повышайдааҥыннар хайыылары ыраастыыллар диэбэт да. Давление тоҕо үрдүүрүй ити хааһырдаххытына опять-таки саастаах дьоннор бары дьэ дьонноруттан ааспыт дьоннор бары туох дииллэрий давлениебыт таһаҕаста дииллэр дии. Давлениебыт таххар буолла, давление проблемата баар эбит диэн. Просто-напросто лаата у вас надо почистить сосуды. Опять-таки надо почистить. Ыраастыахха наада, тромбоз суох буолуон наада. Ити бэрэҕэ даҕат билиини элбэх киһи билэр, что такое холестериновые бляшки диэн. Саахары иһиэххэ наада, тууһу иһиэххэ наада. Но это банально, но это самое рабочее курдук. Ньыма саамай самое рабочее. Саахары, тууһу, килиэби, маҥан килиэби тохтоттубут даҕаны давлениелара даже уже нормаланан киирэн барар сөп, потому что шлаков нету. Хааҥҥытын ыраастаатыгыт, тымыргытын ыраастаатыгыт даҕаны уже давлениеҕыт эмиэ суох буолан киирэн барар сөп, потому что давление диэн ыарыы суох. Давление это симптомы. Холобура, үрдүк давлениелаахтар буоллаҕына, прежде всего түөрт причина баар. Түөрт причина. Тоҕо давление таххарый? Первая причина это сердечно-сосудистая проблема. Ити эттим дии, хааҥҥыт сосудка долаата киирдээх буолуон сөп, сосудтаргыт холобура куһаҕаттар сөп. Ол иһин давление үрдүүр. Иккис проблема буоллаҕына ити үөс ЖКТ эмиэ проблемата. Холобура үөскүт таастаах буоллаҕына эмиэ давление үөскүүр, аһылыкка кыайан буспат буоллаҕына эмиэ давлениеҕа үөскүүр һэ. Үһүс буоллаҕына почки, болезни почки. Давление тоҕо үрдүүр эбитэ пониженнай, ол аата хааҥҥыт холобура основном аҕыс бырыһыана уу буоллаҕа дии да. Уу уу мотора, холобура уу мотора биһиэхэ оруолу оонньуур ити почки, бүөр. Бүөргүтүн көрдөрүөххүтүн наада. Төрдүс буоллаҕына туох диэн этэй, психоэмоциональнай эмиэ туох оруолу оонньуур. Холобура, ньиэрбинэйдээтэххинэ давление ааттаххар, үчүгэйдик утуйбатаххытына давление ааттаххар, туохтаннар долгуйдатаххыт долгуйдаххытына давление ааттаххар, холобура, ыгылымтыйыы бириэмэтигэр таххар ити. Олор давлениелара таххар дьоннор гормональнай фоннарын эмиэ көрүөхтэрин наада. Аһа, ити түөрт холобура постепенно холобура ити этаабынан бардахына холобура сүрэххин көрдөрөҕүн, сүрэҕиҥ үчүгэй буоллаҕына ол аата желудочно-кишечный тракт көрдөрүөххэ наада, онтон онтукайгыт үчүгэй буолла ол аата бүөргүтүн көрдөрүөххүт наада, бүөргүтүн көрдөрөр буоллаххына оттон ити опять-таки психоэмоциональнай фоҥҥутун эмиэ көрүнүөххүтүн наада да. Ким эрэ кытары постоянно этиһэр, ким эрэ кытары абааһы көрөр иин буоллахына, то, конечно, давлениеҥ эмиэ таххар. Оннуттан үчүгэйдик утуйбат диэн буоллахына эмиэ давлениеҥ эмиэ таххар. Вовремя утуйан, туран, аһаан, опять-таки режим дня диэн баар ээ. Мгм. Билиҥҥи оҕолор холобура телефоҥҥа олорор буоланнар, олор төрөппүттэрэ утуйа аалаллар, оҕолор буоллаҕына түүнү быһа наушник кэтэн баран телефону холобура телефоҥҥа олоро аалаллар, где-то икки-үскэ утуйаллар уонна сарсыардаттан үөрэниэхтэрин наада иһэттээх туран бараллар. Үс чаас иһин утуйбут киһи, конечно, не досыпает, постоянно недосып холобура ити эмиэ давлениены дьаххайан таһаарар. Аһа, уонна ханнык эмит ыйытыылардаах буоллаххына, холобура, киирэн ыйытыаххытын сөп. Давление боппуруоһа итинник. Так, ресурс ресурс туһунан кэпсиир буоллахпына, ресурс диэн холобура хас биирдии киһиэхэ ити телефоҥҥа телефонунан пример көрдөрөр буоллахпына, телефоҥҥутугар холобура ити батарея зарядката баар дии икки үс түөрт палочкалар дии икки үс түөрт холобура даже ити түөртэн бырыһыан, биэһэн бырыһыан иин диэн көрдөрөр ити төһө холобура эһиги телефоҥҥут зарядтааҕын һэ. Киһиэхэ эмиэ итинник же внутренние ресурсы диэн баар буолар, энергия. Энергия холобура ити для чего нам энергия һэп холобура стрессовая ситуация холобура ити хаһааммыт энергиятын кини ону туһанар диэн һэп холобура эһигини харыстыыр холобура ыалтан һэп онтон эһиги онтукайгытын холобура ити вовремя утуйан туран аһаан холобура вовремя онтукайгытын Сөпкө туттубат буоллаххына, постоянно ол резерв аҕатыттан ити энергиятын ыла сылдьар эбит буоллаҕына сөп. Холобура, туох эмэ случай буоллаҕына, конечно, онтон киһиэхэ барытыгар оннук случай буолуон сөп. Били вопрос жизни и смерти диэн буоллаҕа дии. Вопрос жизни и смерти холобура момеҥҥа ити резерватын кини энергиятын таһааран туттар. организм. Онкотун эһиги холобура ол запаскытын неприкосновенный запаскытын постоянно били кредит ылаҥҥа тутта сылдьар эбит буоллаххытына уонна дальше онно укпат эбит буоллаххытына сөп били наадалаах момемҥытыгар онтуйгут пустой буолан хаалар. Простойдук өйдүүр буоллахха. Мгм. Ол иһин киһи битэмииннэри иһиэхтээх, хаас күһүн бу особенно халлаан уларыйар бириэмэтигэр бу время олор битэмииннэринэн киһи организмын ыраастаан, битэмииннэри иһэн, постоянно холобура киһи бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах. Холобура, эн организмыҥ эйиэхэ өссө да сулууспалыан наада дии. Холобура, Эн төбөҥ ыалдьар бириэмэтигэр атын киһи холобура төбөтүн ылаҥҥын эппэккин батта мин төбөм ыалдьар, мин төбөбүн ыл эрэ мин эн төбөҕүн пока улассаммын илдьэ сылдьыам диэбэккин дии батта эн төбөҥ холобура эйиэхэ баар. Эн сүрэҕиҥ эйиэхэ баар. Холобура атын дьоннор мин наһаа соһуйабын сөп, тоҕо диэтэххинэ этэбин Эһиги бэйэҕитин ыраастаныҥ, бу уон тыһыынчалаах биһиэхэ наһаа үчүгэй Москва программа баар инньэ диэтэхпинэ, уу дьэ наһаа сыаналаах инньэ дииллэр һэ, билигин баай буотахпын, байдахпына биирдэ ылыаҕым инньэ дииллэр һэ, ону мин уонна соһуйабын уонна этэбин. Холобура, эһиги оттон 100 тыһыынчалаах, 105 тыһыынчалаах холобура норка шуба кредит ылан кэтэҕит дии һэ. Хоппуоскабыт холобура 25 тыһыынчалаах дии. Эбэтэр ити телефоммут дьэ iPhone 14 Pro Max оннук маннык хас эрэ гигабайтаан диэммит 105 тыһыынча спокойно холобура туттабыт дии. Онтон тоҕо эһиги бэйэҕит организмҥытыгар ити хотя бы 10 тыһыынчаны да хаас күһүн күнээйи буолбатах, ыйаа буолбатах, хаас күһүн хотя бы бэйэҕитигэр инвестиция оҥороҥҥут холобура ыраастаныаххытын наада, көрүнүөххүтүн наада. Холобура, оҥкайгыт организмҥыт холобура биир да чаас тохтообокко, уоппуска ылбакка, постоянно эһиэхэ үлэлиир, эһиги чэбдик туруктаах буоларгытыгар кини холобура тиритэн-хорутан постоянно кини баар буолан сылдьар буоллаххыт дии. Ону эмиэ өйдүөххэ наада онно. Быраас эмтиэ, быраас миигин эмтиэ диэн сыыһа понятие. Олор быраас иһини хайдахтааныттан экстренном случае, конечно, тугу эрэ ылан быраҕыахтарын сөп, но профилактика диэн холобура бэйэни көрүнүү, эрдэттэн бэйэни сэрэхтээх көрүн, сэрэхтээх буоларга көрүнүү, ыраастанааһын диэн должно быть били хас биирдии киһиэхэ уже баар буолуохтаах. Оннук өйдөбүл, оннук понятие уонна оннук культура диэбит курдук да, уже баар буолуохтаах. Мин от түһүрбэччэ сылы быһа ону өйдөөммүн холобур баччааҥҥа ону тутуһабын уонна дьоннорго барытыгар ону кэпсии сатыыбын, ол наадалаах диэммин оттон пропагандалыыбын. Аһа, өссө ханнык боппуруостар баалларый, Саргылаана? Үчүгэйдик иһиллэр иһиллэр дуу мин хаҥа? Так, Нина киирдэ, Нина туох ыйытыылааххыный, хантан сылдьаҕыный? Микрофоҥҥа холбонуоххун сөп дуу? Биэс киһи буолбут эбит. Айталина баар, Лидия Федорова баар. Аһа. Эһиги бу теманы хайдах өйдүүгүтүй? Мин бүгүҥҥү темам бу оттон ыраастаныы туһунан кэпсии олоробун. Чэбдик турукка оттон чэбдик диэн ити бэйэтэ этэрин курдук ыраастаныы буоллаҕа дии. Чэбдик диэн ыраас диэн. Тоҕо киһи ыалдьарый, тоҕо киһи кырдьарый? Оказывается, баара-суоҕа киһи киттийэр, киттийдэҕинэ киһи ыалдьар. Мин ону стопроцентно уже бу сүүрбэччэ сыл ол теманы хаһаммын уже онно убедилась диэбит курдук да. Баара-суоҕа вовремя киһи ыраастаныан наада. Холобура, бу мин кэтэ сылдьар пиджакпын холобура сууйбаккабын, холобура билигин мин быыһаннаахпын дии. Быыһан сылы быһа бу арай пиджакпын туттабын да, күн аайы кэтэбин, кэтэбин, ол гынан баран хаһан да уһуйбаппын, хаһан да ыраастаабаппын. Хайдах состояниелаах буолуой холобура бу маннык пиджагы. Ол курдук киһи организмын ис өттүттэн эмиэ онно уже сколько вам лет, столько вы никогда не очищали, холобура дии. Оччоҕо хайдах состояниелаах буолар иһин биир киттиэр буоллаа дии. Киттийдэххитинэ холобура иһин биир уже не то буолар дии, уже ыарахан буолар. Онтон даже дьиэҕитин холобура хомуйан, сууйан, тэбээн уже салгына даҕаны холобура үчүгэй буолар буоллаа дии. Ол курдук эмиэ киһи организма эмиэ оннук постоянно сууйаҕын, сотоҕун ис өттүттэн оннукка баар уже препараттар бааллар побочнайдара суох. Олору мин медик буоларым быһыытынан хаһан да таблетка испэппин сөп. Оттон оту өлөөрү гыннахпына ножка иһиэхпин сөбүт. Ол одна таблетка от головы, одна таблетка от живота диэн холорук үлэбин сөп. Потому что ножка саамай били туох. Безопасный оттон растительный компоненнах. Он спазм снимает. Боль – это спазм. Надо снять спазм. Головная боль, мышечная боль – это все равно это спазм. Да? Боль, спазм снимаем прежде всего холобура, ну, вот такими препаратами. Но я стараюсь вообще таблетки не пить. И Мин не пью. интернетим бүтэн М. интернетим бүтэн үчүгэй кэпсээн ол истибэккэ хааллым диэти сүрэх били давление тымыр ханна эрэ затор баар диэнтэн ыла сүтэн хаалла үһү. Вот Мгм. надеюсь, бу записьтаммыта буолуо диэммин эрэнэбин. Ага, запись бара турар. Аһаа, онон эн кэпсээниҥ хаалбыта буолуо диэм, хата бэйэм хос истиэм диэм. Мгм. Ото блин холбоннум. Хаста даҕаны перезагрузкалыы сатаатым, онтон нэһиилэ холбонно диэччи. Э, Сбойдааччык итинник интернеппыт. а, Аһаа, тытыа он кэлэн ыраастан туһунан оччоҕуна мин ыйытыахпын баҕарбытым кэпсээтиҥ да? Тыраассаны туһунан оттон иһин биир кэпсиибин, ол туһунан хайдахтааны не могу молчать диэбиккэ дылы. Ол теманы хайдах да тайбат буолбаппын. Бу Глориан компания бу кулун тутар ыйга Target Detox диэн трехступенчатый ыраастанар программа таһаарда дии. Урукку биллэрбитинэн гельмостоптаахпыт. Урут гельмостоп испит дьоннор элбэхтэр. Мин бэйэм эмиэ ылаайы иһэр этим. Бу быйыл бон Target Detox-ка көһөбүн. Ити хаҥа туох программа туһунан тугэтиэҥ этэйин? Ата хаҥа программа туһунан холобура мин бастакы уочарат наһаа үөрбүтүм, атын хаҥа программа баар эбит диэн холобура бу үчүгэйэ диэн тугуй диир буоллаххына бастакы ступенькатын холобура ити биһиги март ыйга элбэх условияны толорбут условияны толорбут дьоннор бастакы уочарат ылан боруобалыырга чиэстэммиппит. Холобура бу утро диэҥҥэ да Deep Cleanse диэҥҥэ утро диэн хас да манна икки капсуланы ылан иһээбиһэбин Туохха аналлааҕа диир буоллахха, очищение поддержки работы печени. Сарсыарда ыраастанаргытыгар быар хаамай активнай кэмэ сарсыарда аҕыстан уоҥҥа дылы эбэтэр где-то уоҥҥа дылы хаамай активнай ол иһин бу сарсыарда холобура есть понятие биологические эти часы организма. Мгм. Холобура сарсыарда ол иһин бу икки капсуланы ылан иһээбиһэбин Күнүс буоллаҕына Бу манна холобура ренактив диэн дии. Ренактив диэҥҥэ бу очищение, поддержка работы почек ити эмиэ бүөр туһунан кэпсээтим дии. Бүөр уонна быар холобура очисткаҕын оруолу оонньууллар. Кинилэр буоллаҕына бу биһиги организммыт ыраастан ыраас ыраас буоларыгар, чэбдик буоларыгар бу кинилэр оруолу оонньууллар. Быар уонна бүөр они органы выделения диэн ааттыыбыт холобура ол функциялаахтар. Күнүс ыламмын холобура бу икки таблетканы капсуланы эмиэ бүөркэнин эмиэ иһээбиһэбитэ. Оччоҕуна в течение дня водно-солевой обменым холобура хааммынан сүүрэр туом оттон тымырбынан сүүрэр хааннарым ыраастаналлар буоллаа дии. Эритроцит холобура 120 күн буолан баран почкаҕа кэлэн холобура онно разрушается эритроциттар. Через ее фильтр выходят. Ол иһин ити холобура бүөрүҥ бүөрбүт эмиэ саамай наадалаах. Онтон киэһэ Deep Cleanse вечер диэҥҥэ бу манна холобура очищение, поддержка работы кишечника. Кишечникпыт киэһэ ордук үлэлиир. Кишечник тугуй? Кишечник это тоже орган выделения, но холобура түөрт бырыһыан шлакпыт, холобура, ну, тонкий кишечник это орган всасывания, толстый кишечник это холобура орган тонкий кишечник кыайан били иҥэмтиэлээх витаминнэри хороҕун ыл били всасывайдыыр Онтон холобура иҥэринэр, онтон кыайан иҥэриммэтэҕэ буолла толстой кишечникка көһөр, толстой кишечникпыт буоллаҕына онно эмиэ хороҕун иҥэринэр, грубай холобура волокнотун, онтон суох буоллаҕына уже таһаарар холобура иһэ. Но через кишечник холобура биһи шлакпыт түөрдэн бырыһыана, через прямую кишку диэн ааттыыбыт, через прямую кишку у нас выходит только 40% шлака. Алтон бырыһыан холобура у нас через кожу таххар. Кожа это самый огромный большой орган человеческого организма, и он большую функцию играет, это роль тоже выделения через кожу. Кожаны холобура микроскопка ылан көрөр эбит буоллаххына, кини барыта маннык ити поры диэн ааттанар сиидэлээхпит да, сиидэбитин ол иһин биһиги постоянно эмиэ баанньыктаныахтаахпыт, постоянно эппитин ыраас холобура туохха илдьэ сылдьыахтаахпыт. Душтанабыт хайыыбыт дии, через кожу пот, эти выделения все эти выходят через кожу. Онтон дьоннор холобур прыщиктаах, кожалара куһаҕан, ити псориаз оннук маннык иин буолаллар иин да, ону дьэ ити мыыланнаан, кремынан, ол-бу гормональнай мааһынаан игин маастан аһатыыллар дии. На самом деле итинник буолар буоллаҕына, это организм опять-таки говорит, что у вас засорен кишечник, у вас внутри организмҥыт туох дии сатыыр, через прямую кишку мин кыайан шлакпыт наһаа элбэх, шалагым наһаа элбэх, мин кыайан таһаарбаппын диэн через прямую кишку кыайан наһаа элбэх, ол иһин кыайан даже через прямую кишку кыайан таһаарбаппын, ол иһин бу через кожу таһаара сатыыбын диэн этэр. Ол иһин мин просектаа дьоннорго просектаа уолаттарга, дьоннорго, ити псориазтаах дьоннорго ыраас этэбин. Эһиги проблемаҕыт кишечниккытыгар сылдьар. Кишечниккытын ыраастаатыгыт, биэһин бырыһын проблемаатаххын барар. Биэһин бырыһын, санаан көр. Оччоон холобур запор дуурин буоллахха эмиэ тирии киттиир буолбут да. Ити көхсү эриин прыщиктаах дьоннор баар буолааччылар. Бастаан запор буолар һэп. Запор буолла даҕаны организмҥа кыайан этэбин дии түөрдэн бырыһыан таххар нормальный киһи олор түөрдэн бырыһыанан через прямую кишку таһаарар эбит буоллаҕына уже запор буолла даҕаны уже кыайан онтукайгыт да таххыбат буоллаҕа дии һэп подключается вот эта кожа. Через кожу таһаара сатыыр. Ага, токсины всякие вот эти через кожу таһаара сатыыр. Мин бу биир истим уонна буоллаҕына наһаа сөбүлээтим, тоҕо диэтэххинэ кишечнигим это опять-таки иһин биир ыраастанарым үрдүнэн даже да холобура иһин биир через кишечник бу элбэх баайы иһин биир шлак таххар. Ити эппитим дии мин хүрбалталаахпар голодовканнан уонча күн холобура голодайдаамын эмиэ били механический туох механизм механический путь холобура через клизму ыраастаннаҕым дии. Онно санаан көрүҥ, сэттэ күнү быһа холобура мин аһаабатаҕым, вообще аһаабатаҕым, уура иһэр этим һэ. Уура испитим үрдүнэн холобура специально били 12 литрэлээх урут эмалированный билигин да баар дибэт да эмалированный 12 литрэлээх маннык биэдэрэ ылыммытым һэ ыраас хабыс-саҥа. Онон да Уонна таххан киирэр этим, һэ, буну көрүөхпүн наада дии, бат испэр туох сылдьар эбитий диэммин наһаа любопытнай этим уонна буонна ол 12 күн сэттэ күнү быһа аһаабатахпын клизмабын көрөр этим, һэ. Клизмабыттан көрдөхпүнэ буолан иин араас туора пластилин курдук уһун туора ок күөх таххаар, туора чох курдук хап-хара маннык таас курдук таххаар, һэ, буну наһаа соһуйабын, һэ, буну этэбин ай это мин маннык тааһыйны истибатаам дьэ хайдах бу пластилин ханта таххан кэлэрий диэмин соһуйар этим, һэ, уонна бу вообще миэхэ хантан таххан кэлэрий диэммин ырпаары соһуйар этим һэ. Оказывается, били тоҕус сыллардаахха били бастакы туох баар этэ дии видео киинэ видео фильмы же были онно перевод тылларыгар сотору-сотору киинэ этэлэр бата вот ты дерьмо там дерьмо инди дил хаҥараллар дии киһиэхэ наһаа элбэх дерьмо баар эбит диэммин ону наһаа сөхпүтүм һэ потому что айбыы бачча мин хүрбалталаахпын эрэ һэ Представьте, мин өссө хааһара иликпин, һэ, үрдалталаахпын эрэ уонна оччо элбэх сылаат миэхэ ханна бу мустаһытарый, бу ханнаһытарый диэн уонна истээх да буотахпын, эмис да буотахпын, холобура нормальнай телосложениелаахпын, һэ, бэйэбин кыанабын, ол үрдүнэн бачча элбэх таххар эбит диэмин бачча наһаа шок ылбытым, һэ. 5 күнү быһа клизмаламмытым, ол тухары тахха турар. Ханаан көрүҥ. 5 күнү быһа аһаабаппын уонна клизмаланабын, уу бөҕө иһэбин. Ол быыһыгар буолан ити йоговскай методиканнан холобура били пракшалана игин диэбит курдук сифон игин туоҕун методикатын эмиэ боруобалаабытым. Бастаан алта стакан ууну иһэн бараммын холобура сифони гынабын һэ. Упражнение йоговскай оҥоробун оччоҕуна били бу манна куртаҕым кытары били свинскын айан биэрэр. Оччоҕуна испит уум отой били чыыстайдыы отой таххар дылы оннук били куртахпын эмиэ хууттарбытым диэбит курдук хууммутум. Ото оннук механически ырастаннахха микрофлора уларыйан хаалбата буолла да? Ага, ты, конечно, уларыйан хэп, это опасно, холобура, это, били, не рекомендую диэбит курдук, не рекомендую это, били, повторять диэбит курдук хэп, но, возможно, это үчүгэй холобура биирдимитэ хэп гынарга. Но потом ол кэнниттэн правильно таххыахха наада, онно голодовка кэнниттэн. Дьоннор онно эмиэ правильно заселять надо микрофлорой диэн. Но механический путь безопасен том, тем, что я просто водой просто раз уунан эрэ гыннаҕым дии. Оказывается, буоллаҕына кэлин ити үөрэтэн көрбүт буоллахпына, то киһи бары сүөһү ото сүөһүлээхпит буоллаа дии саха дьонноро дии. Сүөһү химби хаһан эрэ өлөн иссиибит дибэт да, ити батарахаа миинэ иһэбит дибэт да. Ону дьэ хааны хааҕын ханна диэтэххэ холобура маннык арыйдахпытына дьэ хаах бөҕөнөн манан дьэ таххар дибэт да книжкайын курдуктарга. Киһи эмиэ итинник оказывается иһигэр микро-микро маннык пальчиктардаах маннык реснички диэн ааттардаах ол били маннык быыһыгар бүтүннүү били шлак хаалан хаалар эбит Стасова еще били микро-микро туохтарга ол быыһыгар маннык хаалан хаалаллар эбит шлактар. Дьон тука эмит ол пластилин курдук ити таас курдук ийэ хаалаллар эбит Онну хааллан хаалаллаҕына ити сытыы барар аны турар Таххыан наада. Таххыбатах барыта тоһутуйарбыт да билэҕит дии. Ол иһин ити ыраастатыы обязательно наада диэммин. Мгм. Уонна ити раковай ийэн холобура клетка үөскээһинэ ити барыта эмиэ сытыйыы процеһыттан һэ. Ол иһин ити кыһыл эти, ынах этин, тем более привязной ынах этин ити билигин Бразилияттан кэлэ турар дии. Ону ийэн холобура после 45 желательно ну, стараться заменить на что-то более легко усваиваемай легко усваиваемай холобура биһиги балаһыанньабытыгар тугуй диир буоллаххына таба этэ таба этэ сылгы этэ туох этэй уонна кыылларбыт эттэрэ да тайах этэ игин диэбит курдук кролик куобах этэ кролик этэ итинниктэргэ холобура көһүөххэ сөп наһаа ынах этинэн үлүһүйүө суохха наада. Наада. Ата били кыыл таба этэ элбэх тибат холобур ону дьоннор туарамтаннаах оннук маннык ииндиэннэр холобур сөбүлээбэттэр дии. На самом деле это легко усваиваемый белок. Э? Аха, уонна ити быарым ыраастанна уонна Бүөбүн наһаа сөбүлээтим, потому что былырыын көрдөрөрбөр бэйэм көрдөрөрбөр хабаҕым хаһан эрэ воспалист буолан үчүгэйдик эмтэммэккэ сылдьыбыта. Ону былырыын УЗИ-га эмиэ эппиттэрэ, маннык всякие эпителии баар эбит диэбиттэр уонна туора күүстээх баҕайы эмиэ таблетка анаабыттара биирдэ иһэн кэбиһэҕин диэтэ. Биирдэ иһэн эрэ кэбиһэр буоллахха оттолаата күүстээх буоллаа дии, ол иһин маны испэтэҕим. Уонна таблетка это биир дьаат буоллаҕа дии, ол иһин бэйэм ити гортекспын Глориумҥа баар, онтон бу эбии өссө бу Рен-актив диэн бу таххыбытын испитим, сразу буолан иккис күммэр холобура хабаҕым сразу били проблемалааҕын биллэрбитэ эһэ, хабаҕым сразу били стенкалар иһин аһыйан киирэн барбыттара. Мгм. Уонна өйдүөххэ наада, холобура, очищение без боли не бывает. Всё идёт через боль, через через обострение эһэ. Холобура, эһиэхэ ханнык эрэ проблемалаах буоллаххытына, иһин биир очищениеҕын кыайгыт обострение барар. Ону өйдүөх тустааххыт. Холобура, обострение барар диэн холобура туох эрэ процесс барар буоллаҕа дии, ол иһин буолла били непривычное состояниеттан туох эрэ хамсатар һэ, ону буолла эһиги наоборот үөрэх тустааххыт һэ, мин ону үөрдүм, конечно, ыарыытын сулуйуохха наада диэн, иһин биир он кэлбин иһэн испитим, уубун эбии элбээтиннэрбитим. Онтон уже через 4-5 дней уже ааспыта. Уонна уже иигим-иигин били сыттанара, хассардааҥы иигиим уже ыраастанан киирэн барбыта эһэ. Бастаан холоро хайдары мутная эбит буоллаҕына, хассардааҥы били хойуу иигим мутная эбит буоллаҕына, билигин уже онно хойуу иим буолбатах эһэ. Уонна хаамай проблемам бу хараҕым били отчук маннык туохтаахпын дии, мешоктаахпын дии. Бу манкайдарым отой кыччаатылар, били аспын тутуспутум, белковай ити билигин пост буола турар дии как раз, онно аспын тутуһаммын более били оҕурсууну элбэҕи иһиэн, овощины элбэҕи иһиэн иин диэбит курдук отшелашивание холобура бардаҕа дии. Инньэ гынан организммар ити ыраастанар бириэмэбэр өссө эбии били көмөлөһөн биэрбитим онтукайым өссө үчүгэйдик эффективно барда диэммин бэйэм астынан олоробун. Конечно, объемум эмиэ барда. Өссө 5 киилэни түһэриэхпин баҕаран олоробун, ол иһин ити хасынтахха иккис этап таргет детоксу наһаа кэтэһэн олоробун. Хаамай кэтэһэн олорорум диэн дополнительно хаҥа бу именно Глорион фирмаҕа противогрибковай препараты киллэрдилэр. Противогрибковай препараты диэн ити всякие кандиды, молочницы. Мин эмиэ оттон урут ити КВД балыыһаҕа үлэлии сылдьаммын ол инфекция холоро миэхэ киирбитэ кандиды. Ону эмиэ таблетканан эмтэнэ сатаабытым гынан баран бу эти масланан эмиэ эмтэммитим, но думаю, что все равно какие-то грибки у меня есть. Не все я их вывела. Ол иһин эти препараты наһаа эмиэ кэтэһэбин, чтобы свой организм еще раз очистить. Уонна сөтүгүйтүннэй. Кандида баар Наһаа буоллаҕына, ити холобура герпес иин, если у вас когда-нибудь все равно простуду, сырость маннык на губах таххарыйар буоллаҕына, это грибковая инфекция, ол аата эһиэхэ иһин биир баар. Хайдах да суох диэн бэккиһэр кыаххыт суох. Миэхэ буоллаҕына, конечно, урут часто буолааччы һэ. Часто диэн холобура үс ыйга биирдэ обязательно дьэ простуда ойон таххааччы. Билигин не часто, но сылга биирдэ иһин биир таххар диэбит курдук үһүтэн хаалбакка сылдьар. Икки сылга биирдэ, сылга биирдэ дии иммунитетым түһэр бириэмэтигэр таххар, особенно эти ковид кэнниттэн таххар буолла һэ. Ковид кэнниттэн это организмы бары бир сылаабайдаатаҕа дьэ атын уонна били инфекция киирдэҕэ дии. Конечно, ковидтаан бараммын мин сразу бастакы уочаратым хуруйбут эмтэрин испэтэҕим, сразу гельмостоппун ыламмын даже уурун аһаппытым сөп. Если что, ковидтаатахпына обязательно гельмостоппун иһиэҕим диэммин. Уонна ПЦР аналиһа положительно диэбиттэригэр достойно гельмостоппун арынан бараммын оттон иһэн киирэн барбытым. Онто ити вирус эҥин иһин бир олоччу уох буолан хаалбаппабыт да. Тоҕо-то вирус имбирь возможно вывести через даже вот эти наши препараты. Ага. Ага, а то эти туате Медицина вирус тоже не стоит на гепатит месте. Ага. А? Инньэ диэччилэр ди быраастар вирус имбирь киһиэхэ бэйэтигэр сылдьар, ону били главное иммунитеккын бөҕөргөтүөххүн наада уонна ол били вирустары дальше үөскүүллэрин бытаардабыт, бытаардыахха уонна кинилэри таһаарыахха наада диэн. Ага, биһиэхэ Оттон наһаа үчүгэй противовирусный препараттар уже айыллыбыта сүүрбэччэ сыл буолла, это Ункария. Ага, да, ага, Ункария. Противовирусный эти үчүгэй туохтаах компоненнаах. Тоҕо диир буоллаххына, ити Ункариябыт кара лианы Перуга үүнэр лиана карата. Ити холобура восточная медицина женщиннарын холобура өрө тутар эбит буоллахтарына, женщин диэн эмиэ ити кара диэбэт тэһэ. Ага. Онтон ити биһиги Ункариябыт буоллаҕына биир эрэ састааптаах ити кара лианы Ити ити буоллаҕына тугунан универсальнай диир буоллахына кини организмҥа киирэр, ханна воспалительный процесс баарын бэйэтэ көрөн ити эмтиир. Оннук үчүгэй препараттаахпыт. Ол иһин ити Ункарияны көрөҕүт, туох баар программаҕа барытыгар баар ээ. Да, ага. Туох баар программаҕа барытыгар баар. Ункарияны эһиги мин холобура оҕолорум ити вируснай холобура туохтууллар дии, ОРВИ-лыыллар, хайыыллар иин диэбэт да Обязательно Ункария биэрдим даҕаны уже иккис, үһүс күнүгэр уже температуралара уже үтэн киирэн барар, уже үчүгэй буолан киирэн бараллар, потому что противовирусный препарат это у нас Ункария. И у них побочного нету. Холобура атын таблеткаларга хоруба я не могу сказать, что там стопроцентно, да, уверенности, да, то, что не, невозможно там. Ну, любой таблетка имеет побочный эффект. Это раз. Второе, имеет привыкание. Да? Третье, возможно, передозировка. Угу. Холобура, ВОЗ, Америкаҕа, холобура, Всемирная организация здравоохранения ВОЗ, холобура, ну, биһиэхэ, холобура, это не практикуется, но, наверное, будут уже, холобура, Америкаҕа статистика есть. Они даже статистикаҕа, холобура, от лекарственных препаратов, били, смерть диэннэр даже маннык статистикалыыллар эбит от лекарственных препаратов смерть быстрее проходит, происходит. Потому что хайдахтааны быраас эйиэхэ бу препарат киирэн, бу препараты кытары охсуһан хайдах действие биэриэҕин эйиэхэ 100% ханнык да быраас этэр кыаҕа суох. Онтон биһиги ол иһин буолан мин көрдөөбүтүм бу Глориону, бу бааттары тоҕо көрдөөбүппүн диир буоллахпына, миэхэ ити үс бэйэм требованиелар холура эппиэттиир буолуохтаах. Оно должно быть без побочного, без передозировки и не должно вызывать привыкание. Наши препараты такие, 100% я это могу сказать, уже за 20 лет я это убедилась и могу рекомендовать. Онно бу Лидия үтүөкэһэннээн ыйытыылаах эбит. Истэбин. Лидия, микрофон холбуугун уонна хаҥараҕын. Здравствуйте. Здравствуйте. Светланаҕа уонна Саргылаана улахан махтал наһаа туһалаах информациятыгар. Оны ити обострение буолуон сөп то диэн ыйытаары олорбутум как раз кэпсээтигит дии. Холобура киһи туора хроническайдаан буоллаҕына обострениеланан сөп буолуо дии саныыбын. Дии санаабытым кырдьык эбит. Сөп уонна туох холобура мин ити аллергичнайбын хирэйим кожата аллергиялыыр ити очищение иһдьэрбэр бэргээтэ быһыылаах диэн мин хадэр таайан олоробун. Бу буолуон сөп дибат да. Вот онтон ити ый очищение бар бара сылдьар кэммэр сүтүөн сөп буо да ити аллергиям. Конечно, аһаа. Это Мин наһаа бастакы үчүгэй холобура эмиэ наһаа аллергичнай этим. Һэп цитрусовайга аллергиялаах этим, чисто эти шерстяной таҥаһы кыайан кэппэт этим, постоянно этим маннык кыһыйан таххар этэй. Ону көрдөрбүппэр дерматологка көрдөрбүппэр у вас нейродермит диэбиттэрэ, холобура да итиигэ атаҕым уонна илиим быыстара постоянно эмиэ маннык кыһыйан кэлэллэр этэ, туора хабыл маннык хабыллан таххар иин этэ уонна эмиэ көрдөрө сатааппын эмиэ ол нейродермит диэбиттэрэ, холобура эдэр сылдьаммын онтон ити өйдөөмүн үөрэппитим кэнниттэн ити гельмостоп, очищающий программалары где-то үс сыл иһин курдук испитим. Бастакы сырыттан, конечно, ааспатаҕа. Но үс сыл иһин периодически хаас күһүн итинник обязательно үс сыл испитим кэнниттэн уже ханка да почти аллергиялаах буолбут. Наһаа үчүгэй эбит аһаа. Тоҕо диэтэргит ити аллергиям бэргииһит билигин. Ити үлэбэр быылба быылга тымныыга эһирэм аллергиялааччы билигин наһаа особо кыһыйар отой. Вот уонна биир боппуруоһум диэн ити бүгүн туохпун диэн бүөрүм кэннин да чэччэним умнан кээспиппин иһиэхтээхпин. Онтубун билигин иһэн кээһэбин дуу или хассын биирдэ иһэбин дуу? Хассын биирдэ ис, потому что билигин истэххинэ бүөрүҥ үлэтэ күүһүрүө дии, билигин уже киэһэ буолла дии, оччоҕуна түүн тураҥҥын уже үчүгэйдик утуйбаккаан ол туалекка күүрэ сылдьыаҥ. Мин эмиэ хороҕор көтүтэбин, көтүтээбит иһэбин, хороҕор эмиэ бывает, но уже испэппин, потому что лучше хассын иһиэҕим диэмин, потому что бүөрүм Лучше ыйытыыбытын кэннэ дальше иһэбин буо дии. Хорошо, уонна туох дириҥнэмэтэй Ой, дьомнон кэстим дии. А, ити испитим аҕыйах күн буолла дии, Саргылаана ыйыталбытым дии. Уонна сразу заметно стало, что меня отеки спадают. Хасырды били оччушнай бакараам иһэн турааччыбын. Хараам манна мешоктаах иһин буолан турааччыбын. Билигин аҕыйах күн испитим кэннэ даже отегум хайаабыт дии. Бүппүт. Бүтэн, бүтэн, аһаа, наһаа үчүгэй. Бэйэм ити кэтээн көрөбүн дии, Саргылааны кэтэн диэбитигэр. Онтон ити аллергиям. Дневникпин толороҕун дуу? Вот дневникпин толоро иликпин, просто били бэйэм бэйэбин кэтэнэн көрөбүн, һа. Онтон ол туом отечнаһым аҕыйаабыт диэн наһаа үөрэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй эбит. Ону иһээппин кытта сразу били киһи туалекка сылдьара иттиир элбиир эбит диэммин туохтаатым кэтэнэн көрдүм. Ол аата лишний лишний жидкоһым тахсар буо дии. Да, да. Наһаа Вот үчүгэй эбит итиннэ да особенно ити бүөрү ыраастаатаххына тугу этиэхпин баҕарабын диэ ити клиника профессора үлэлиир буоллахпына онно ортопедическай холобура наклонностаах эп онно буолан уҥуох ыарыыта ити подагра оннук маннык ити холобура хааһыран истэххинэ ити уҥуох ханнары үөскүүр иин батта холобура ол ыарыылар ити профилактикалыыр бүөргүн холобура вовремя хайыы буоллаххына ыраастанар буоллаххына Уонна биир вопрос бу аһаан баран иһэбит дуу или в любое время, когда вспомним, да? О, желательно все препараты после еды или эбэтэр до еды холобура иһиэххэ наада, чтобы куртаххын кытары холобура саастыы маһа тэҥҥэ буоларын курдук. Ага, понятно. Мгм. Спасибо. Мгм. Лидия махтал, Махтал, наһаа үчүгэй боппуруоһун иһин, аһа. ыйытыылары биэрбиккэ. Уонна ити мин хаамай эргээбитим диэн ити сарсыарда уоҥҥа дылы быар үлэлиирин мин билбэт эбиппин. Ол иһин барыта маннык били чаһыытыгар хөп түбэһиннэрэн, оҥоһуллубутуттан наһаа астынным дьэ. Бастаан быар, онтон бүөр, онтон дьэ оһоҕос били дьэ аһаабыппыт күннээх аһаабыппыт кэннэ оһоҕоспут үлэлээн сарсыарда таһаарар бабат да. Уонна ити этиэхпин баҕарабын һэп, холобура бурен актив тугунан үчүгэй диир буоллахха побочнай уох диэтим диһэп. Холобура все мочегонные препараты побочныйдары тугуй диир буоллахха ити калий, магний, холобура кинилэр они вымывает, кальций тоже вымывается. Ол иһин не все препараты мочегонные надо принимать долго и вообще стараемся таблетки такие не принимать, потому что билигин холобура после 40 у нас и так кальций не усваивается, и так вымывается, так что холобура мин Ол иһин бу препараттар именно не вымывают калий, магний, холобура, это очень большой плюс. Ага. Уонна Саргылаана больной боппуруоһугар эппиэттиэхпин баҕарабын, потому что ааспыкка эмиэ маннык бу кэпсэтии быыһыгар мин туох диэн эппитим били граната фемин диэн биһиэхэ препарат таххыбыта үһү, ону иһэ сылдьаммын холобура мин бэйэм тиреотоксикоз диэн холобура бу щитовидкам мөлтөх үһү. Ол буоллаҕына мутация холобура генов у меня барар үһү, үс холобура геннарым мутированныйдар үһү, из-за этого били аутоиммунный холобура процесс барар үһү. Ханнык эрэ гормоном аһары элбэх барар били защиталыы сатаан. Ол иһин буолан она атакует здоровую клетку аутоиммунный процесс хайдах барар диир буоллаххына үһү. Ол иһин буолан миэхэ били мээнэ йод препараттар холобура бассыбаттар, йод препараттары испэппин. Ол оннугар холобура ити Горохова Надежда анаабытынан ити Ункарияны алтыа испитим уонна быарбын ыраастаммытым эмиэ ити Дима постоянно эмиэ ол иһин Ункарияны кытары иһэр этим потому что вторичный распад гормонов син биир эмиэ быаргар кэлэн хааҥынан кэлэн син биир быаргар холобура распадается эмиэ через этот фильтр проходит. Сөп хааныҥ эргийдэ иһин бир онно уже эргийэ турар холобура. Туох киттийбитэ, туох кэлэн токсиннаммыта барыта быарга кэлэн били ыраастанан бара турар. Холобура ити просто дүгэдээдэхэ ити уу фильтрдаах ууну иһэбит дьибат да. Ыраас ууну иһэбит бары это мода да буолла, оттон это уже били природа уонна техника сайдыыбытынан диэбит курдук буоллаа дии. Хотя хаамый природный ыраас уу это муус уута. Тыалар холобура биһиги муус уута иһэр буоланнар наһаа холобура привилегиялаах олороллор диэбит курдук ээ онтон бу куоракка олорор дьоннор холобура оннукпут суох муус ылынар кыахпыт суох, муус иһэр кыахпыт суох, барыта через водопровод, онтукайбыт иһин хлорированный прежде всего. Ол хлорированныйбыт иһин биир это опять-таки через нашу кровь опять-таки фильтрданыан наада дии. Онно бу Гранада феминист бүппэр буоллаҕына гормональный фон көннөрөр диэн этэ уонна ол кэнниттэн холобура атаҕым тилэҕэ хатырар этэ Атаҕым тилэҕэ хатырар буоллаҕына атах уопсайынан били сүрэхтэн, быартан хаамай ыраах били кыйдьар аллараа точка диэбэт да. Ол иһин ити эппитим курдук тымырдарынан киирэн били атаххар хаһан эргийэн таххыар дылы сорох били битэмииммит уже до конца киниэхэ тиийбэт Ол иһин кырдьыы процеһа бастакы уочарат тугуй? Кырдьаҕас киһи туох бэлиэлээҕий? Этиҥ эрэ миэхэ. Били атаҕа хатырар, Ат тарбахтар атаҕа хатыр атаҕа туох турук биһиги уулуссаҕа баран иһэммит холоро кырдьаҕас киһи диэн хантан билэбитий холобура? Хаамарыттан буолуо. Да, торуоскалаах буолар хаамарыттан аһа. Кырдьыбыт Уонна киһи били буолла даҕаны обязательно торуоскалаах буолар, обязательно атаҕа кыаммат буолар дии. Оказывается, кырдьыы процеһа в первую очередь атаххыттан барар эбит. Тобук атаххыттан, ол иһин буоллаҕына ити онтон банально толкуйдаан көрдөххө атаҕыҥ ыраах сылдьар, атаҕыҥ хантан эргийэн кэлиэн онно холоро ити через сосуды ити аама варикоз иһин аан бастаан атаххар баар буолар дии илиигэр холоро варикоз суох иһин биир бастакы очередь атаххар таххар дии көстөр дии ол иһин буоллаҕына ити атаҕыҥ тилэҕэ хатырар иһин буоллаҕына считайте что микроэлементов не хватает значит сосуды плохие Онтон ити граната фемин испиппэр тоҕо ыраазайт атаҕым тилэҕэ үчүгэй буолла диир буоллаххына, эбии маслата, гранат маслата уонна ханнык этэй препарат ити үчүгэй били эфирный үчүгэй холодного отжима масланы эбии испиппэр тымырбын ыраастаан били кэлэр-барар заттордан ону ыраастаан холобура ити питание үчүгэйдик эргиир хаанын эргиир барар буолан бу даже специально туохтаабытым кэтээн көрбүтүм һэ үс ии нэдиэлэ отой атахпын аалыммакка отой маннык туохтаабакка сылдьыбытым һэ обычно нэдиэлэҕэ даже иккитэ аалынар курдук буолааччы һэ потому что маннык били үрүт-үрдүгэр били маннык дьапталанан киирэн барар, дьапталанан киирэн барар, уже маннык кытаатан киирэн барар, уже били наскыйынан дьанан киирэн барар диэбит курдук да уже чувствуйдуубун диэбит курдук обычно били чүөсэ киһи били колготка аннык маннык били хоппуруон иһин кэтээри гыннаххына биирдэ биирдэ эрэ кэтэҕин диэбит курдук иккистээн устаарга барытын тоҕо таһаараҕын диэбит курдук ол иһин постоянно били ыраастаныахха наада постоянно кремнаныахха наада онтон ити граната мин иһэр буолбутум кэнниттэн отой арай оннугум суох буолла атахпын иһин бихаса даайы көрөбүн бу. Үчүгэй, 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 үчүгэй игин буолан киирэн барда. Ээ диэн мин биир нэдиэлэ хоролук көтүттүм. Просто душтанным гынан аалымматым. Онтон эмиэ кэтээн көрөбүн һэп. Арай наһаа эмиэ буолбат буолла. Уже тутан да көрдөхпүнэ глазка игин һэп. Для меня это было вообще большое открытие диэбит курдук һэп. Ага. Я уже смирилась, что у меня постоянно будут такие пятки, да. Оказывается, эти гранаты феминити проблема, ну то есть Уонна биир кыдьар урут кыдьар уоргаммыт харахпыт дии, харах уонна атах диэн даже туохтаһаллара эбит дии майгыннаһаллар ааттара. Эп Ага. харахха мүөччэ туһалыыр да? Аха, харахха эмиэ туһалыыр, потому что эти хараҕыҥ уонна эти атаҕыҥ тугуй диир буоллаххына эһэ, били физиологическай туоҕа харах буоллаҕына били орган диһэп кинини туох тутарый? Барыта иҥии ээ били туох иҥиир аһа иҥиир Иҥиир основном, аха. Иҥиир диэн тыл сухожилие, короче, һэп нууччалыы хахалыы этэр буоллахха иҥиир сухожилие. Онтон тобугуҥ, атаҕыҥ аллараа өттө били барыта эмиэ хаамалларыҥ бу били сустаахтарыҥ кэннилэрэ эмиэ барыта иҥиир диэбэт да сухожилиенан бу манна аҕыйах быччыҥ баар һэп барыта манна туохтаатахха маҕан тугуй иҥиири кытары сыа диэбит курдук һэп уонна кинилэр оруолу оонньууллар тугуй били эрэһиинэ курдук оруолу оонньууллар дии. Онтон эмиэ питаниета тиийбэт буоллаҕына бу иҥиириҥ хайыыры хатан киирэн барар. Э, Саргылаана эмиэ хайытын эмиэ наада эбит оччоҕуна. Гранатофемин аһа баар. Гранатофемин наһаа наада аһа. Мин сарсыарда иккиниэһэбин, күнүс иккиниэһэбин. Ити бааҥкаҕа хоруллубутунан һэ биир игин диэни һэ биһиги отой итини ылынымам, потому Итэҕэйимэҥ что ити да. буоллаҕына аха доруобай киһиэхэ аналлаах һэ. Ага, если у вас есть проблемы, обязательно иккилиинэн до 6 капсул в день это обязательно надо увеличивать. Оны мин эмиэ этэбин дьоннор ылаллар хуруллубута биирди диэбин биирдиинэн иһэбин диин дииллэр һэ. Вот, конечно, били бастаан баады хаҕалыыр дьоннорго, конечно, били какие-то процессы быстро происходят, били сорохтор куттаналлар инт оһобун хаастаах дьоннорго етеп, конечно, олорго биһиги биири иһэн көр, онтон хассыныгар бэйэҕин кэтээн көр, үчүгэй буоллаҕына иһээр иин диэбитсэ, оттон Аҕыс мы уже күрүөнү эмиэ конечно буолуон сөп буо диэччи она ол иһэр аха, кэмҥэ. так буоллаҕына иһэн иһэҥҥит холобура үчүгэй буолан киирэн бардыгыт даҕаны холобура надо уже увеличивать дозу иһэр. Холобура мин бастаан эмиэ кранана хаҥатаххыбытыгар биирдииннээн холобура хасыа да киэһэ иһэн киирэн барбытым, онтон бастаан хасыа да иһэр этим, онтон уже үчүгэйин билэммин билигин уже наада эбит диэммин хасыа да иккини иһэбин, күнүс иккини иһэбин. Курсунан Это иһиллэр да? Ага, курсунан это бастакы үс ый отой иһиэхпин наада усиленно, чтобы, били, питать организм свой недостающий били элеменин биэрэр курдук. Восстанови гынар курдук дьэ. Ага, восстанови гынар курдук. Аа, үчүгэй. Аһаа, Саргылаана эмиэ хатинаада эбит. Ити наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла дии. Олох күнү быһа кэпсэтэ да олоруохпун. Күнү быһа кэпсэтэ олоруохпун. Аха. Манна Оны өссө дьэ туох наһаа ыйытардаабын үчүгэй препараттардаахпыт нейродетокс диэн эмиэ таҕыста, остеофорт диэн эмиэ таҕыста. Онон биһиги били бу ый э бу сыл вообще той били супер буолан олоробут. Сөп нейродетокс эмиэ наһаа үчүгэй нейродетокс туһунан вообще бэйэм историябыттан эмиэ сыалай чааһа быһа кэпсиэхпин сөп. Уолбар уолбар дьаххайын туттубутум Гларивит брендтэн ити нейродетокс эмиэ билигин биэрэбин. Уонна ити остеофорду эмиэ бэйэм иһэбин, бу тииһим, 32 тииһим барыта баар. Вау, Редкость. редкость. Ага. Полина такая, хотя у меня были пародонтоз, милям бааһырар, хаанырар инэтэ, но эта проблема решаема через нашу зубную пасту, щетку диэби курдук. Ити щетканы отой просто меһэбилүүбүн уон аҕыс сылы быһа итирик пастанан щетканан хуннум, уонна ити А так билигин каталог бар да? Каталог баар аһаа. Каталог Саргылана баар. баар каталог Баар аһаа. Даже продукции? эһиги любой тугу киирэҥҥит сөп, через любой поисковик Гларион диэн анаатыгыт А, даҕаны понятно. Ага. да диэтигит барыта таххан кэлэр. Интернет үйэтигэр оннук этэ. Ага. Да, да. Не обязательно. Гларион эрэ диэтэххинэ хахалыы да хоруйу ээ, А нууччалыы да так хоруйу би маннык бартын тутан хабан лииһин арыйаһытан көрөһүтэн үөрэтэрбитин өртөр курдукпут тичем Ааһа, это. баттаатаххына били баттаан истэххит аайы, били щелкнигынан истэххит аайы барыта састааба таххар, применениета таххар, туоҕа таххар, барыта тахха турар үчүгэй баар. И первую очередь миигин бу Глорион тугунан еще били восхитил диэбит курдук 18 сыл анараа өттүгэр аан бастаан сайты көрбүтүм интернет возможность көрбүтүм. Ол иннигэр били бэйэм сетевичка буоламмын аан бастаан атын сетевой компанияларга эмиэ баар этим һэ, үөрэтэр этим. Бу уларыйан где-то миэхэ бэһис туох компания этэ һэ. Но в первую очередь бу компания тоҕо сөбүлээбиппин диир буоллаххына, даже президеммит эти от Путина, от самого Путина туох диэ, именной медаль ылбыта һэ, потому что за развитие интернет-технологий уникальной модели бизнеса диэн. За развитие вот этой интернет-технологии и плюс первая наша компания, которая соединила интернет-возможности и прямые продажи. Биһи курдук интернеттаах Приложение баар компания дуо? А? Приложение баар дуо? Сайт барыта. Приложение Барыта. батахтар. Сайт. Уонна буоллаҕына биһи курдук сайды холобура билиҥҥи айтишниктарга хакаастааҥҥыт оҥотторор эбит буоллаххытына һэ, вдумайтесь икки аҥаар мөллүөнү себестоимоһа оччо икки аҥаар мөллүөннээх сайтаахпыт. Хас биирдии киһи онно киирэн туттуон сөп. И подпискабыт холобура биһиэнэ бесплатно, под ключ холобура биэриллэр, бизнес под ключ диэн никакие вложения не надо, вам вложиться надо только на свое здоровье и на свое, били, терпение, умение, чтобы, били, понять суть нашего бизнеса. И все. Миэхэ бу биир тыл эппиттэрэ һэ. Интернет-возможность, интернет-магазин. Билигин били интернет-магазин ити ынырыктык сайынна дии холобура через Wildberries да буоллун, Озон да буоллун да, всякие эти интернетынан холобура биһиги холобура бартын хакаста олоробут дии чэпчэкини акцияны иһин барытын һэ. Уон аҕыс сыллаата аан бастаан миэхэ интернет возможноһы кэпсээбиттэригэр эппиттэрэ, биир тыл эппиттэрэ. Через 10 лет мы хлеб и молоко будем покупать через интернет диэбиттэрэ һэ. Ну да, диэммин наһаа соһуйбутум уонна это ол хаҕана биһиги сотовай ыла илик этибит сэ. Сотовай баар буолар үһү эрэ диэнинэн өйдүүр этибит сэ. Но меня вот эта техника, будущее, перспектива наһаа олору поманила уонна мин ону сөбүлээбитим. Онтон через 10 лет эппиттэрэ каждая домохозяйка будет продавать через интернет диэн. Блин, вот соседей посмотрите, ханнык эрэ иһин сетевой компания иһин тугу эрэ предлагает олороллор. Даже эти WhatsApp-ка начиная вот оһообуна эти тыаларга дии практикуется торт атыылыыбыт, торт лотереята ыытабыт, туох эрэ баар, туох эрэ таҕыста диэммит олор эппитин үппүтүн через WhatsApp, через интернет вот атыылаһа олордохпут диэбэт да. Этим уже сейчас никого не удивишь. Хата суох буоллаан соһуйуохпун хайаҕа бассааппа ханна үһүттэ дии. Наһаа үчүгэй кэпсээниҥ иһин махтал, Светлана. Рада помочь, рада быть полезной. Обращайтесь. Махтал, наһаа үчүгэй. Халҕыахпыт, халҕыы баран иһэбит. Аһа, онно Светлана бу бастакы эрэ эби өссө кэлиэҕим диye. Кэлиэҕим. Дьиктиҥ ырыабын. Аһа. Уонна улахан махтал уонна бу эфири киирэн истибит кыргыттар Мелидия, Айылгылаана, Синина диэн кыыс киирэн истибитэ. Эһиэхэ эмиэ махтанабын уонна бу запиһы истиэхтэрэ. Уонна билигин запись сатанарын диэммин эрэнэбин интернетим арахсыһырта дьэ. Барыта тэҥҥэ буолуоҕа, эрэли кытары эһиги көрсүөххэ дылы. Спасибо, кэтэһэбит. Үлэ хамнаскыт таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ дылы. Кааларын.